A la Susi la peluquearon. A Susi la peluquearon. A Susi la peluquearon. ¡Uy, Susi! El doctor dijo que no le quería bajar mucho tampoco, pero que estaba muy bonito el pelo. Entonces dijo que no era necesario. Le arregló. ¡Uy, Susi! Hola, mi vida. Esta vez sí. Ay, gracias, está Dale, toda besito. bonita. Gracias. Dale, que te Bueno, sí, señora. Gracias.